fagher? B'at bisonzu de leges, de lezes bonas, de lezes diferentes? Deu chistiono craru e fatzu fintzas nòmenes e sambenaus. Su presidenti atuali de sa Regione, Christian Solinas, chi deu connosciu personalmente e sciu ca est interessau a sa chistioni de sa limba, at nau at nau cosas duranti sa campagna eletorali, bastat chi ddas pongiat in atuatzione. Mi 'enit a conca unu film de Nanni Moretti chi narat D'Alema fai qualcosa di sinistra, Solinas fai calincuna cosa sardista no? Prova a su mancu cun sa limba.